Isa memahami songon poso-poso dari baru dengan naso mangasih asalam kamu magite siani molo tunggungan dari kamu bahasa di kami Tuhan debata suruh baton di perbadia tu rohanami asa tarapul situtu rohanami marti tehite ayehonya laku Tuhan Yesus Kristus jala asalam gaddah operation nami marti tehite pak kirimonna mangun asa toktong pulot kami nahehe do kami musi sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami hehe sian namate amin. Angion hamuma patik ni dibata imana di enet sian 5 Musa bidu 20 lalu ayat sada pahoton di Jehovah maho gabe bangso nabadia songon naung niarui honna kian tuho molo tung dirado tiho akka tona ni Jehovah debatam jala marparangeho diakka dalanna atong rap manggidugugo mahita tutuan depata mangulahon patik nai ale Tuhan depata saya pagu maham mangulahon nomor pagu amin.
amanami jala debatanami na di banua bijang pergogo na suatu dosan pardengkan basa doho jala rodi sa leling-leling na do asini roham say marpamuati maroham di hajaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jut-jut do hami mardosa maradopon jala jut-jut do husungguli hami rimasmo marhite siyan pangalosyon nami ihatam ale Tuhan Jehova say unang paingot-ingot pangalosyon nami Una asin Tuhan, seguru di kami, oh ada Tuhan di batala Tuhan kami. Palua kami, jala sesa dosa kami, alami anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kami kita berbagai tarik Tuhan sebagai wisata. Sonor Tuhan Tuhan Jehova, tunggu di atas jalan di Gojeho au markite siap akta hajatun au duduk au sendiri marisi akta marosip alami hadibu jalan dan kehidupan motivut akta dosa asal apa umat ibadah dan jalan.
porsiautai songon nahi na tidak penirungata sa porsiau Jauh solo itu ramai kawan.
Titing HKBP Resort Cakung Minggu 12 April 2026. Topik Mangolu di Bagasan Parange Nabadia. Naparjolo Guarni Minggu ta sadarion ima minggu kuasi modogeniti namar lapatan songon poso-poso nai baru tubuh sada Petrus 2 ayat 2. Topik Mangolu di Bagasan Parange Nabadia. Napaduahun amplop penunjang pelayanan. Sadarion Minggu 12 April 2026 papungu pilihan amplop do hita lau madukung pelayanan ni huriata tapasaha mai di Bagasan las ni roha napatuluhon ruas natabba
Mamuka sadarion Minggu 12 April 2026 nunga di Jalobe gabe ruas nai baru di HKBP Resort Cakung. Ima sada Pance Rinto Alexson Pasaribu ruas par sasahalak nomor KTA 1220 Sian Uik Pilipi Pida Sian Gereja HKBP Resort Pasir Mandugi Distrik 24 Tanah Jawa. 2. Keluarga Edison Sidabutar JN Asmara Boru Simanung Kalit nomor KTA 1220 sada Sian Wik Bethlehem. Di Batama nama masuk nasida gabe ruas Naburju di Huriatta. Paupaton peneguhan sidi khusus. Sadarion Minggu 12 April 2026 di Parmingguon pukul sia 30 WIB naing dipatu pado peneguhan sidi khusus tu sahalak ruas nanaing mar hasohotan dipatu pamai dung sidung papungu pelian paduahun na palimahun ibadah perayaan Pasca Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 April 2026 pukul sia 00 WIB sahatuna sidung Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahun ibadah perayaan Pasca Distrik Walu DKI Jakarta nama ringanan di gedung Sopo Marpikir HKBP. Lau tu perayaan ini ima Pasca Distrik Walu DKI Jakarta diundang do 10 halak perwakilan Ganup Resort dohot Padita songoninang keluarga Padita asaro madohoti ibadahi napaunopon partangyangan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin tanggal 10 April 2025 pukul 10 sia 00 WIB dipatu pado pertangyangan perhalado dohot keluarga di Garejata maringanan di aula gereja. Ulah namak di pertanggangani ima keluarga Insinyur M Panggabian MM Sintu APC Boru Simbolon SEAK, keluarga J Sigiro Boru Papahan dohot keluarga Nyonya Silaban Sintua N Boru Barimbing. Khususoi hamima tusude perhalado dohot keluarga asaro maddohoti partangyangani. Napapituhon partangyangan wik. Di hari Rabu tanggal 15 April 2026 pukul 10 sia 30 WIB di Patupa Huriatta do pertangyangan wik di Bagasni sada. Keluarga BM Manurung R Boru Simangunsong alamat Aula Gereja Wik Bethlehem. Napaduahon keluarga M Purba R Borusi Tohang Psihotang alamat Jembatan Tinggi Cakung Dren Wik Galatia. Napatuluhon keluarga H Situmpul Boru Pardosi alamat Ujung Tembok Wik Pilipi. Napapaton keluarga K Silaban R Boru Purba alamat Gang Duku RT Walu RW Sia Pasar Madrasah Wik Sarpat. Khususoi hamima tusude ruasna di wiki asaro maddohoti partangyangani. Na pawaluhon periodisasi seksi tahun 2026. Pinangido matu sude seksi na adong di gereja HKBP Resort Cakung asa mapersiapon periodisasi pengurus seksi periode tahun 2026 satu tahun 2020 lalu. Asa sidung manian periodisasion di ujung di bulan 5 2026 Laos diuluhon Ketua Dewan Masude Akka Parrapotoni jala digokkodo sahalak perwakilan Ganup Uik
tu sude perwakilan seksi laho gabe kandidat sipiliton di seksi I ima periode tahun 2026 tahun 2020 lalu. Pasiahon Dewan Koinonia sada seksi sekolah minggu. Permingguan sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 10 April 2026 permingguan ni sekolah minggu di Patupa sahali permingguan. Ima di pukul sia 30 WIB. Songon nasomal di ulahum marulang tahun di songon na di bonani bulan. Napa duahon B. Jadwal sermon guru sekolah minggu. Mamuka hari Selasa tanggal 14 April 2026 jadwal persermonan ni guru sekolah minggu nasomal di hari Selasa pukul 10 sia 00 WIB margatima gabe pukul 10 sia 30 WIB. Napaduahon siya Dewan Koinonia seksi remaja. Sadarion Minggu 12 April 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 WIB naing dipatupado rapot permingguan parheheon ni remaja. Napina tu pani pendamping remaja, komite remaja, seksi perempuan dohot Dewan Koinonia. Pinangido matu pendamping remaja, komite, seksi perempuan dohot Dewan Koinonia asaro madohoti raboti na maringanan di aulani garejata. Napatuluhon sian Dewan Koinonia perempuan. Sada kegiatan menata tanaman di gereja. Hobartu program kerja seksi perempuan HKBP Resu Cakung namar tugas di bulan April 2026 nagabe menata tanaman manang bunga di halaman negara jata ima perempuan nasian wikana pinangido ma tu sude perempuan na adong di wikana asaro lau paringgaton aka bunga na adong di halaman ni garejata. Napaduahon siya perempuan jamuan kasih bulanan. Hobartu program kerja seksi perempuan HKBP Resu Cakung nanaing patubahon jamuan kasih sehali sebulan di bulan Aprilon ima perempuan sian wik sikem. Pinangido ma tu sude perempuan nadong di wik sikem asa di parade ma jamuan kasih I dohot manotopon jadwalna asa di titikon. Na pasapuluhon Dewan Diakonia kunjungan kasih. Di minggu na salpu di Patupa Huriata do madulo ruas namar sahit na dirawat di rumah sakit. Na hinubasan ni padita parhalado dohot seksi. Na didulo ima sada amang poltak sihubing di rumah sakit Ananda Bekasi. Sianu Jericho na paduahon amang Darwis Simarmata di rumah sakit Persahabatan sian wik Efesus. Tuhat tamana mangalehon hamalumon ni sahid di sudi ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit suang songoni nang akar ruas na dirawat di Bagas Nabi. Sudi titing do titing perhebengon. Bui mata jahat dilempar titing ta ganup songoni masahat ni titing di Huriata di Bagasam Mingguon. Hami parhalado HKBP Resu Cakung pasahaton mau liati gudang tu sudi ruas ni Huriata. Di pasu-pasu tu hattama ganup rumah tanggata nguluta si ganupari do tak kapilian na tapasahat tu Hurianai bahin sangap ni Goarna. Amin.
Dameni debata na sumurung sian saluhut rohan. Iman na mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Tajakon ma kamanginang nagabe turpuk jamita di perminggota sadarion ima na dienet sian buku sada Petrus. Binduna parjolo mamuka ayat 10 sahat rodi ayat 10 takas mata paihut-ihut di bagasan rohata ganup asa hujau kami ma tuhita saluhutna sada Petrus bintu sada ayat 10 tolhas di ayat 10 songonon malirok di baheni hoho sihamuma rohamuna torang ma rohamuna sandok makirim mahamu di asini rohan na tarbuan Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus songondak danak si panguloy mahamu unang mapaihut-ihut hamu be sakap-sakap ni roha uju dihao tomuna na jolo alay mangihuton na badiay na manjauh hamu dohot mahamu gabi badia dinasa parangi muna aina tersurat do badia mahamu aina badia doau ido dianggo sahatna aka manginang di bagasan holong itu hata Yesus Kristus oma salah satu murid terdekat nama nuraton surat Petruson murid terdekat ni Yesus di mana marguar si Petrus salah satu kisah yang paling menarik naloho dipikirata taringut ni si Petruson na marguar si Kepas ima hearo tulu hali disukut Yesus tu mana tiki di licing ka tentara soldadu ni Romawi marupani Yesusi didok par soldadui ai horo tahe sisian di Yesus dongan di Yesus na saya rapi dohot Yesus daung nah hula naman dok tong songoni gabi di ngoti mana matong suku-sukun ni Yesus nama manuk tu mana Petrus holong do roham tuau holong do Tuhan Petrus holong do roham tuau etulu hari di suku Tuhan Yesus apalai jalalausina mantong alus ni si Petruson jala takas doi songonai dok ni Yesusi dia akan menyangkal sebanyak 3 kali sebelum ayam berkokok lang peridok guarna sisian di Yesus aka manginang saya ronggo aka nahurang HP apalagi labmahita songon jolma na biasa majo dohonon di hasianganon solma naso ise mahita di hasianganon maradopot jolma nang maradopon apalagi maradopot Tuhani alemolo marite ala adat Batak ko ay boydo hita sipata gabe hula-hula gabe dipasangap akadongan akan nandi humaliangi alani ulahon ale sona dok hubungan ni akaulau ni nang tu ha porsyon ni ale nang dohonon marite aka mang dohotinang di bagasan holong itu hata Yesus Kristus marite pengalaman ni si Petruson matong rupani nya sangat berbeda doh si Judas malu si Judas tohope di hataho Tuhan Yesus ni taringot ni naniulahon ni si Yesus anggo si Judas molo neng diga di simana ma hatop ma ulahon ni mandok simbolis nan sinongkopan ni si Judasi tetapi apa yang terjadi apa yang diolah dalam diri si Judas dia tidak mengaminkan atau mempercayai yang namanya perubahan dia tidak bagaimana seharusnya dia berubah nang pedidok na bersalah rupani kita tahu bahwasanya tidak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni tetapi Yudas memilih untuk bunuh diri Yudas memilih untuk mengakhiri hidupnya seorang diri dan itulah yang berbeda dengan Petrus di mana petong salah kalau kita melihat besar kecilnya suatu persoalan di dalam kehidupan kita kamanginang unang salah kita
besar atau sekecil apapun kesalahan kita di hadapan Tuhan, tetap itu yang namanya salah. Sebagaimanapun salahnya, sengaja atau tidak sengaja, bahkan mungkin sadar atau tidak sadar, setiap kesalahan Tuhan tidak pernah berkompromi yang namanya dosa. Tetapi setiap dosa Tuhan tidak pernah, tak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni oleh Tuhan. Persoalannya hanya untuk percaya, persoalannya hanya untuk menghadap kepada Tuhan, dan bagaimana kita mengolah iman kita itu bersama dengan Yesus yang sudah mati dan bangkit mengalahkan maut, menebus dosa umat manusia. Jalau dunay dinulhon ni si Petrus di bagasan surat taon nakamanginang dung nakukma Yesusi itu icat ibana tu banua kicangi di lehoma ton di perbadia tuaka rasul nang tuaka sisian ni Yesus doh takana mangyuto di bana dan na mangulu dope anggo apostol Petruson di kota Roma jala kurang do akka halak naunggabe Kristen alai secara latar belakang songon halak diaspora matong matong molo didok sahalak na diaspora ima songon paisolat halak dagang, mereka yang datang sementara untuk tinggal sementara di luar kota Roma. Jala di humaliang kota Roma itu akka manginang rodo si Petrus mamereng akka haparngolon ni akka halak Kristen naung ipeleho dirina gabe Kristen, cuman na dibereng imana kurang akka bagaimana status, bagaimana orang-orang sosial menganggap gabe songona asing ko halak Kristen hati-hai. Dan orang yang sudah menerima imannya kepada Yesus pun pada saat itu belum juga terlalu benar-benar mengerti bagaimana kinerja, bagaimana cara Allah untuk memelihara umat yang dikasihinya. Namangolu do peha porsiaon di hati haya kamanginang ka halak Yahudi ima nagurangan do songon akan namarugamu pagan. Ima dari penyembah berhala dohot mangulahon aka ulawan parange na moralitas, na immoralitas jala nasutama no binereng meloni adopan ni aka ulaun namar ugamu pagan ni, dan mereka menyembah, bahkan mungkin bisa dikatakan bahwasanya apa yang dilakukan, apa yang biasa mereka lakukan, jika ada orang yang tidak melakukan saya dianggap doi asing nang pe keluarga nang pe jonok tu ibana ale malodang diulahon aka ulaun si sombaun na ujui gabe dianggap do asing. Airo alani minoritas di halak Kristen na ujui. Jadi Roma apostol Paulus ro tu tonga-tonga ni bangso halak Kristen na dong di kota Rome mandok niaka laupa gogohon iman haporsew ni bangsa aka halaki asa unang be gabe lomos rohana tungpe mendapati diskriminasi sosial, bahkan mungkin sampai dalam mempengaruhi perekonomian dan juga kesehatan. Aino tong asa unang gabe lomos tong rohani akka halak Kristen narong di kota Rom pada saat itu. Jala hita pe kamanginang sangud dia matahe malu hita dianggap asing di rumah sendiri. Dan tebote malu dianggap asing. Nak kada songoni ya kurasa olodo gabe monang di hita, perasaan menang kita itu lebih banyak daripada mereka. Seakan-akan malu taulahon ni berarti na patuduhon gogoni hita rotok tuakka na di humaliang nang tuakka marado pondongan jormai. Na gabe merasa terdiskriminasi do rupani halak Kristen na songon minoritas hati-hai jala terisolasi dari sosial. Aladang yulahon be songon panobaon ni halak pagan na ujui gabe hirana marasing. Dan Roma si apostol Paulus holan paingoton secara sederhana songono matong identitas sebagai warga surgawi jauh lebih penting daripada status sebagai orang asing di dunia ini. Asa bohado hono ni Petrus tuakka halak Kristen na di kota Rom pada saat yakka manginang imatong asa lapagogohon pahapor siyaw ni halak Kristen asa unang madelebe na sida malotung pe dang boy monang ibana di Portibion alai arong jaminan arong ko sada jaminan na boy patorakon pa mangaleon hak pakirimon ni akka ala Kristen di hati-hai nang sahatu bagasan tikyo matong nuaing bahwasanya jaminan itu yang tidak didapat bagi mereka yang tidak percaya.
jala odo na nirolho di bagasa minggu tasadarion kuasi modo geniti songon poso-poso ne baru namandok may rupani malutaida aka poso-poso seorang bayi yang baru lahir. Dia tidak akan banyak minta, sekalinya pun dia meminta, dia hanya paling membutuhkan ASI. Dan ASI inilah yang bisa, apakah ASI itu hanya bisa untuk menenangkan dirinya atau mengenyangkan dirinya? Lebih daripada itu kamanginang. ASI yang dimaksud, yang ASI yang dikonsumsi oleh para bayi bukan hanya sekedar menenangkan dan hanya mengenyangkan perut mereka, tetapi itu menjadi suatu sumber kebutuhan satu-satunya. Aimatong odo naidolo satu-satunya, pintu satu-satunya, keselamatan satu-satunya molo songon poso-poso ima ASI. Jadi molo songon halak na persea, satu-satunya keselamatan, satu-satunya jaminan, satu-satunya yang sudah membuktikan kasihnya kepada kita sebagai umatnya hanyalah marhite ni anakna Yesus Kristus tuhatai nong mate di hopinar silangi. Nadidok asa hita masude halaki perjolo tulu mobi asa fokus tu asini di bata lahu pargogoihon rohani ibana unang mandiri tong kamanginang jala unang gabe lomos rohana mernida akka hati hai ido dok ayat 10 tuli naman dok di baheni hoho si hamuma rohamuna torang ma rohamuna sandok makirim mahamu di asini roha natarboan tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Petrus ingin supaya mereka mengingat bagaimana awalnya mereka itu memilih imannya percaya kepada Kristus. Apakah mereka beriman kepada Kristus hanya sebagai tren, ikut-ikutan para saat itu, atau karena ketakutan bagi akan keajaiban yang terjadi ketika Yesus mati di kayu salib, atau perihal yang ketiga, apakah mereka hanya sekedar supaya karena di bagian yang sebelumnya mereka sudah tersingkirkan dan mereka ingin membuka identitas baru bersama komunitas yang baru. Jadi natulitong kamanginangon kurang dora hati hai akan songoni itu yang membuat bahwasanya memaksakan dirinya untuk menjadi ikut-ikutan, menjadi mau tidak mau percaya dan membuka suatu identitas pengenalan yang baru kepada komunitas yang baru untuk meninggalkan kehidupan yang lama. Aronggo sipata aihi tapi aronggo sipata nasongoni. Apakah itu salah? Lalu kalau misalnya itu salah, bagaimana benarnya? Alai saulak nari roka manginang dak kolan ala nasala manang nabonar laho namaka porse Tuhani. Mungkin bagi beberapa orang itu bisa dianggap benar, bagi beberapa orang itu salah. Tapi yang paling penting di sini adalah bagaimana iman itu memang benar-benar murni. Bagaimana iman itu memang benar-benar murni dan bagaimana supaya kita mengetahui iman yang murni itu kalau bukan dari Roh Kudus yang mengendalikan kita. Alani ya kamanginang malotung pe kurang halaki nagabe ihut-ihut tertung akadongan asing nai manang na malau membuka identitas yang baru. Dang na pala salah ala ikon luason ibana matong ngulun ton di perbadia menguasai hapar nguluni ibanai dan melalui Roh Kudus itulah yang menuntun dan membuat mereka untuk beriman kepada Yesus Kristus. Songon halak majo kamanginang molo nama make baju-baju naterna gejang najolo aido fashion ni tahun 2020 kan bajunya kebesaran. Nah, ai molo nang marlojong maon bajolo jolo diising majo kan digulung majo salawar naon asa unang madabu asa unang tersunggul tong imana di dalani. Dan hal-hal demikianlah yang merasa bahwasanya seseorang untuk bisa mengenal Kristus meletung dipakai mana songo bajunya kebesaran, tetapi bukanlah menjadi suatu persoalan yang besar, sebab bisa itu diusung, bisa itu diising, bisa itu digulung untuk supaya itu kita menjadi baik. Dia do lapatan ni imatong asa fokus tu asi-asi ni debata, fokus kepada tujuannya. Banyak cara dan banyak trendsetter model yang mungkin bisa membuat kita merasakan kehadiran Kristus.
Ada yang mau dipartikan waeng. Kurang doa ke denominasi gereja. Mungkin ras suku-sukuna didapat lagi dalam mobil matong keluarga sundut na poso di AKBP. Bahasa maka lagu-lagu na di gerejaan. Songona taboy pakilala secara musik bisa full band. Secara bagaimana singernya bisa untuk sedap terlihat, sedap didengar. Seakan-akan ingin membanding-bandingkan dengan keadaan zaman sekarang. Bagaimana kekinan itu menjadi suatu prioritas yang sangat dibutuhkan untuk memuaskan songonai dok halak kerohanian. Tapi sebetulnya melunah takub herana song beklak kepala rohani yang ingin dipuaskan, tetapi secara jasmani, karena bagi beberapa orang mungkin hal-hal demikian bisa membantu dia merasakan kehadiran Kristus. Alani tauji majo kamanginang, tauji majo kana songoni. Molotung penian anaka lagu nang aka musik ni HKBP tetap di dalam keklasikan, tetap di dalam model yang dulu dan tidak mengikuti zaman sekarang. Apakah hal tersebut membuat iman menjadi iman kita semakin hilang, memudar, atau justru tetap membawakan kita untuk merasakan bagaimana kekusyukan dalam ibadah? Alana hiado adong dong aku cerita songonon pengalaman di mana di uji mana ma lomar minggu tu huria na asing na pula dohonon aka guarni huriai dan secara kesimpulannya dia mengatakan kalau untuk perihal musik, perihal tentang penampilan musik, bagaimana stage panggungnya dan segala macam, memang mereka itu lebih iki. Kalau untuk bahkan tentang taringoni perzamitan PK Manginang lebih iki juga. Karena apa? Mereka on panggung, turun panggung dan dekat kepada jemaatnya untuk bisa berjalan-jalan. Sonari yang meletuk boleh songonekan tebodoh hinan memang. Alai songoni holan di perminggu ni sekolah minggu. Nah, tetapi ada satu hal yang sangat menjadi kurangnya bagi menurut dia yang salah satunya inilah yang sangat terlalu fatal menurutnya, karena mereka datang beribadah tujuannya bukan hanya tujuannya itu ada sekaligus, jadi secara setabi secara pakaian pun juga songona kurang bahan. Jadi mengganggu fokus dan konsentrasi. Dan selesai dari situ, betul mah belanja lah yang belanja, makan lah yang makan. Sebenarnya kurang lebih doh hita kamanginang. Baju nata pakai lau marminggon sebetulnya secara kurang lebih dihita mungkin sekasa sekaligus lau tu punguan ni arisan tangi. Molo kan saya jawab tuh kepunguan-punguan ni marga, nang kepunguan ni nata dohoti di patupa di hari Minggu. Jadi asa sekaligus. Imatong malubinereng songona bagak pakaiana, tetapi juga tidak menjadi suatu hal yang sangat mencalakan. Nah, yang dohonon di si tujuannya ternyata sudah bercampur. Dang polin be, dang murni be, anggo haka halak na badiai, anggo halak na lomar minggui asa badia marohana, tetapi tujuannya ternyata sudah bercampur. Ayo na saboy molo dia kana poso-poso bayi air susu ibu itu merupakan kandungan susu yang sangat murni dan sangat suci dan tidak bercampur dengan hal-hal yang lain. Imajo naparjolo taringot ni asa hita boy mempargugui rohata songon halak na papitoran ni debata jalan na pinarbadian na hita di hasianganon. Na paduahon didok ayat 10 pati songondak danak si pangoloy mahamu unang mapayhuti utamu be sakap-sakap ni roha uju di hauto muna najolo ahado najolo na say taulahon ni kamanginang molo tape kiri ra jotjot say taulahon akan natabu di bagas ang ulutay. Apakah ini benar, apakah ini salah, apakah ini bisa membuat orang sakit hati? Aris molo songon arong madua dalan na habirang lohot na siamun na dalan na si habirangon dalan na holom maun tadok na siya bola siya monon o madalan na torangi gurang ko halak
mangulahon aka dina holomon songon nama kata-katahon dongan na jolma. Gorang go halak na di dalan na holomon say nanilahon do aka yang si mambayan palason rohani rongan istilah ABS nama tongi apa di pudina saya dihata-hatahon jala gorang go halak setiap perbuatan-perbuatan yang mungkin kita anggap enak di dunia ini itu ada di jalan yang gelap. Alai di sada sisi ima di dalam hati oroni dangarong agia hatongi di bagasani ala dangarong nabuni ala torang go situtu. Cuman entah mengapa dalam gambarannya sering kita memilih kita tetap merasa menjadi beban bagi orang untuk meninggalkan kegelapan, merasa jadi beban untuk menapaki jalan yang terang. Alaniaha asa ulang betong gabe tarbotoan nama mereng akka jolma nama merengi. Jadi tumagom ma di naholomi ibana martabuni. Nendo hono nami marhiteka manginang ikon omma hita malodohonon halak na porsea halak na pinaluan ni debata anak na Yesus Kristus hape molo dangarong tandina hita songon halak na mangulu di hasenganon kurang halak na saim diulahon aka hisap-hisap ni daging na aha malabana say tarok kita songon halak na porsea dia malabana say tarok jala tapangiro jala taha porsea ibana do gabe si palua hita mulut say terus to taba dibandikon buasa halakan boy buasa hitarang boy buasa halakan songonon say terus do say tebandik-bandikon akai ujungna kita menjadi yang tadinya kita ingin mencari identitas baru tetapi kita menjadi kehilangan identitas nasadaan boy songoni di paluas to songoni dak pala mahua molo diulahon songoni apa buasa di son diorai buasa di keluarga diorai dang mampu manang dia segala macam. Nah, atong nagabe standar identitas songon atong songon dia mas standar nagabe standar identitas ni halak na porsea asa polin nang asa badia ngoluta. Nidok na ayat 15 dohot ayat 10 nomi. Standar kekudusan orang percaya adalah songon nidok ayat 15 dohot ayat 10 nomi. Mangihuton na bariyai na manjauhamu dohot mahamu gabe badia dinasa parangimuna. Aina tarsurat do badia mahamu aina badia doau idu nagabe standar ni habadiau ni parngolo ni halak na porsea akamanginang terlumube madia ka halak Kristen naujui di kota Rom mereka melihat tabuni na mangulahon aka ulau nasotamai yang moralitas bagi orang-orang kaum pagan orang-orang Yahudi bagaimana mereka melakukan hal-hal yang mungkin secara kenikmatan duniawi itu sangat menyenangkan. Alai Roma Apostol Petrus badok so unang ulahoni unang pahihut-hihut hamube sakap-sakap ni roha uju di hato muna na ujui na mandok may rupani tinggalkanlah cara yang lama. Tidak ada salahnya kalau kita untuk bisa berubah totalitas dan tidak ada ruginya kalau kita untuk masuk ke dalam jalan kekudusan sebab menjadi kudus bukanlah beban tetapi keselamatan. Ale gorang ko halak na mangatusi menjadi kudus ini adalah beban karena apa? Takut dianggap lain dan takut dianggap menjadi sesuatu yang seperti orang yang sok-sok suci. Alai nagumorang ko halak dia untuk menjaga kekudusan ini supaya takut untuk kehilangan aha manarong naung terbaik di bana di Portibion. Untuk itu sekali lagi kamanginang menjadi kudus bukanlah beban tetapi itu adalah jalan menuju keselamatan. Ai tola pita do manalikon salut aka ulau tanauzui tola pita do kamanginang lau paposon rohata ngulutai tu amat terebata dohot anakna Yesus Kristus napalo kita jala tolak kita do kamanginang lahom mangatukon akan asa pakir monotai tujulan erion holan tu ibana ma unang tuna asing meloy na hitam ma boy jala tolap to jala sanggup do hitam mangulahani atong
dang nagabe badia melutung pe boy jala tasanggupi alai dang nagabe badia hita alani gogotai alani keinginan kita dan karena kemauan kita untuk merubah dengan atau tanpa hal itu semua taingop ma naung pinarbadian ni debatado hita ala badia do debana debatai atong badia mahita dinasa ulauta dinasa parangeta nang dia nasa pakurikta siganupari maradopon tarlumui ma maradopon dongan zolma tar dohot ta maradopon debata naga besipadua di ngoluta aronggo sada lagu di nahuingot laguon terus do ni dehon tikini pasca hima dari dok sejudulnya seperti yang kau ingini. Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama, semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Jadilah seperti yang kau ingini. Bahasa, kenapa harus jadi seperti yang kau ingini? Kenapa kita nggak bisa menjadi seperti yang saya ingini? Kenapa harus yang Tuhan ingini? Aimatong badia mahamu asa ala badia do anggo debata atong ala badia do debata atong boy mahita itu debata ima nagabe standar kabadiaon di bagasang ngoluta sebab debata sebab Allah tidak kompromi kesalahan dan dosa-dosa dan Yesus telah menunjukkannya. Dia dianggap lain, dia dianggap asing sama orang-orang, bahkan dia dihujat, difitnah, diludahi oleh orang-orang Romawi. Tapi apakah ada satu kata pun terucap secara emosi kemanusiaan Yesus tinggoluna? Down. Dia tetap menahannya itu dan dia tetap menanggung itu semua. Alani molotolap tuh hita kamangina mangulahone berarti identitas kita sebagai warga surgawi itu tidak hilang. Kita bukan kehilangan identitas begitu kita hidup di dunia ini, tapi kita hanya lupa siapa diri kita. Alani taingop ma, kita hanyalah makhluk surgawi yang hidup sementara di dunia ini dan selamanya kita akan hidup di surga. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan dia sini roham dohot tinggal di basam namanya romoti hami sahat tium bason dihatam na boy hutang kami di Tuhan. Paso-paso may asa marurat jala marpar gue dinggulu nami. Asa homali Tuhan nagabedongan nami makalugahon hari-hari parangulun nami na pinaluasmu Tuhan itu joluan ni arion. Kuwato kami dari Tuhan nama asa na ujui dia kadongan nami saha porsyaon ala Kristen na adong na mangulu songon minoritas dia kanadu humaliang. Kurang situdo nagabe paru kilo ni nasi dari Tuhan marado pondongan na jolma na ikon ayon ni halahima tahea li Tuhan diskriminasi sosial nang terisolasi di saluhut na aka nagabe hak nang kewajiban di nasida lo marado pon nasida sama nasidai alai li Tuhan Mula tema nunga disuruho apostol mi lapatuguhon rohani halak Kristen nauzui asapos marohani nasida le Tuhan dakamaguan agiahan nasida di hapar ngulonna jala dang nagabe mabiar situtu de pe nasida le Tuhan melutung pe ikon laborat jala ikon najat ni tagan ni ulau di tahun imana matagan di parngulonna le Tuhan songoni manang di bagasan parngulon nami sipata gabehira na mga pendorohan nami le Tuhan mamereng akadongan nami na say umboy jala umsonang ngoluna di badikon parngulon nami alai unang luas kami le Tuhan madabu diaka ulaun pangapiani jala postorohan nami le Tuhan marhite tondim na sinurumian di rohan nami ima le Tuhan na manutun kami asahot kami madalan di dalam hati untuk kami asa unang lupa be kami oleh Tuhan songon status nang identitas kami oleh Tuhan ima gabe halak na porsea warga surgawi na pinaluahon mo do kami na mangulu di hasyanganon jala manang ise na porsea di haluami dapotat do hanguluan haluaon na siyakoy Melutung pe ikon ayon ni nami pe akan aboras saleleng mangulu kami di hasyanganon ali Tuhan. Papos maroha nami.
asa margogo kami jala tolap kami do mangulahon ulaw nai saluhut na masa pinaluasmu di kami. Tuhan di batama namin na di banung kicang jala nunga hutangiw kami pe. Ima tikting na masa dohot na nang si pamasaon di tongah-tongah ni Huriam. Atau komale Tuhan na mangurupi kami ng saluhut na ruas ni Huriam dohot parhalado la patupahon saluhut na aka na hurang rangi kami. Tarlumoy ma di aka ulaun na gabi rutinitas. So ima kebaktian pertangyangan wik. Homa na masu malate matuhan diukap ni roha aka keluarga na bajalo bagas na gabi inganang pangalapan ni pasu-pasu. Kalani homa na mamasu-masu na sila li Tuhan lehon aka narikot di bagasan perngulon na jala pasu-pasu manang laka ruas ni dongan nami ruas ni wik Huriam narong di wik na ganup laho borhat sian bagas nami manopot bagas ni dongan nami na makasuto partangyangan ni jala isak dia ka ulaw na manghut peri Tuhan ima di periodisasi mulai tema di saluhut na pandongan yomu dia ka seksi naung terpilit na salaw na li Tuhan nang di bagasan tikion di sakapi ni Huriam ma laho mangulahon periodisasi seksi-seksi o malituan na pabulusan jala patulusan rohanami tarlumobi ni asa lam tudengkan nama ulaon pakobasyon ni Huriam HKBP Cakungon jala homale Tuhan na patulusan saluhut saka rencana tujuan ni Arion nang diaka ulaw na manghihut peri Tuhan ima pesta Huriam dohot kepanitian na adong di tonga ni Huriam HKBP Cakungon oma tangyang pangiduan nang elek-elek nami ali Tuhan saya jalo matangyan namin di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus martangyang kami tuho amin. Marinde mahita los di somahita apa pungupilian Saya
maka tidak kon rohot na toras mo na inganam mo nabi marin marhite-hite kuar ni debata ama anak dohoton di parbadia. Amin. Hamu alena toras ni daktanakon di dahamudo yan ako muna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok moliate hamu sadarion tu debata ala ni sude asini rohana nasay laon. Ay di pangudo do nasida rasi rasan waing jala sanga di boton nasida hata ni debata dohot dalan tuhanguluan. Alay tama do ingoto muna sa darion akka pambahinam muna tuaka anak ko munaon. Ay dang dilehon debata akka daktanakon tuhamu asa adong dongan-dongan muna mangula ulaon sambing. Alay asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata. Ido umbahin na dilehon. Ditangya ko kamudo ganupari yan ako munaon nasa laon asa unang mago nasida. Molo di hilala hamun waing hurang ni pambahinam muna taringot tuaka yan akon munaon. Tama unduk kamu tu debata manopoti salamuna martangiang mahita. Ali amanami amaninasa tarkuar ama di banua kijang dohot di tanoon. Say tangihon ma tangiang namion jako ma akadak danakon gabi yan akomu. Asima roham lehon maton di porbadia turohan nasida. Asa gabe sisian mo na sida ro di sa leleng ni leleng na. Malutung na hurang pambahinan namin na sa laon tu na sida. Say sesamay. Say unang matargasip na sida. Jala unang luas mago manang ise na sida binahin ni pangalahon nami. Asima roham sa hatutangan mo ma na sida marhite anak mo Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Undul mahamu akan atoras. Hamu akadaktanak na hinaholongan ni debata na jongjong dohon waing dison dijolo ni debata na mamereng torus bagasan rohamuna dohot dijolo ni huriaun dunga diboto hamu lomo dohot sogo ni rohan ni debata dang tarbay kamu be marsidalian sogot di ari paruhumani molo ingot rohamuna di akaari ningolumuna naung salpui tama mandok mauliate hamu tu debata alani sude asini rohana. Jala molo dingot hamu akka pambahinam muna nasoture ima neang dohot langgus ni rohamuna tunatoras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti boan hamu maluhut na tutuhan Jesus asa disesai alani mudarna nang use humokop pardosa na manopoti dosana alay pawah hamu marrohamuna huhut puka hamu mah parangin ay baru olat ni sadarion asa dalam muna dalam nagogoti na marhapatean tuhanguluan si saledeng-ledeng na atong alusi hamuma na husukuton tuhamu di jolo ni debata dohot di jolo ni akadongan na pungu dison na parjolo di parhatu turoham do hatan di debata na ginuruhonomu na sailaon holanido dalam tuhanguluan na paduahon olo doho siya nasa roham tumundal hon saluhut dosa jala olo doho tujolo anon mangihuton hatan di debata ro di hasusudan ni bohalmu
napatuluhon. Olo doho makanguluhon haporsiaw na sitongi na hinatidako ni Huria Kristen Protestan songo na tarsuda di padan Nairobi dohot di padan Lebaru. Atong marpadan dohamu nuain dohot debata na badiay di jolo ni Huria tungunang ngosehamu say burjo mahamu marningot sa luhut nay. Asalamhot haporsiaw muna martangiak kita. Aliaman nami jala debata nami suruh maton di parbadia turohan nami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Bolehon nami marohan nami main inganamu olat nion rodi saleleng nileleng na. Suraton jala sahapi matusi sudena naung hulo ihami. Say paujung ma pulau na pinukami di bagasan rohan nami. Ramoti mahami sa sudena asa unang tuhamaguan sogot manang ise siyan hamion. Tugu jala iring-iring mahami gano pari asa sahat hami Tuhan uluan naso rasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong dihamu nalama katidak kaporsyaon jumolo hatidaku kamu ma jolo hata haporsyaon munai. Dok kamu ma au porsya dohot udutna. Disi Kristin Yohana Boru Raja Kukuk dinama katidakon haporsiaona di hari Minggu 12 April 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung Resort Cakung di mana tersurat di Rom di 2 ayat 20 sengonon alai taboto do saluhutna do manumpak tunadenggan diaka na marholong ni roha ni debata akka na jinauna siyan tahina hiyan di hata Indonesia di dok. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Saibur jumahor rasa mate dungi lehono kumatuhotu pal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na giniruhonon mi ay ido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama dohot anak na Yesus Kristus dohot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggang. Amin. Ya silakan Bapak. Hamu akan pinarhamaul ni debata nung gabi dongan sahuria jala dongan sa panganon mahamu mangato parpadanan na badiay. Narga situtudo hamu ditobus. Unang ngoloy hamu bedosa dohot sibolis.
Ramotan di debata dohamu maralohon pangagui. Asal matoktong rohamu na tuibana jala tokihonon na dohamu masuk tuhara jaon banua gijangi. Martangiang mahita. Alea manamin na di banua gijang asima roham dinasida akan na pinasahat nuaing tuho. Seramoti manasida marhite-hite ton di parbadia sai pahot manasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakin. Sai parbadia ima nasida di bagasan hatam. Asa tarida hapur syaun nasida tujulanon. Marhite-hite parangi nadinggan. Amin. Marede hita laus jongjong mahita saluhutna. Tatangya ko mapiriata martangiang mahita. Ali de batama namin na di banua gijang hodo harurwani saluhu seleon lehon na dengan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasa kami masya na lehon mituhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parasya kami perianon patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamutan na kami godang ni selehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, say pinarbadia magawarmo, say Roma harajawmo, say saub malomali roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Hai ho, pasu-pasu jala diramo ti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim.